Manipuri wari pambi senena tabiriba mayambu amuhana taram noksari ngasisu mayamgi potharana ugidamak anaubu wari masa ama khudol tamjari wari masa sigi maming khudol gi saitheng wari masa sigi aiba LP singni taminarasi wari masa khudol gi saitheng ahing nong soiba ma wakal gi polumna mingsel khanglak khrabi thadoini lairaba kauba chaipugi saina khol khangbada karado su tainaru pham khangdana koisauna hanki ikai nungsi yanaba pendabagi ithil singna sumikup khuding humang kanghanbi khi nungti numit khuding di singkhai phidup hulak ngai ngangra naba masek na hodok piba khuding masa khingna taram taram na hek hek okan javani ahingi likla singna su kangsendringai thadoigi momo nabi mai thongbu singna amuktang jengna jahobani ngasidi tayonare numit ki masek na imung sangduna mabu thirurabadasu mahak lotuna laire mipaijarabi likla sing su yensinaraktuna hamungda mitchna ani tarangri yeng wakhal phungbang naribi thadoigi milu anida karigino haiba kholau laurare ibema kaidore nangbu numina watom kara fawbada hogatrisibo private tambaka salaroidra thengdribaro ima ngasidi hakchang se kainoma tawre ha kari tawraba haina masanupina hipliba adomda sangsilaktuna marai bakta makut thamduna yenglai as arum leiba dawna tawrene sidi ngarang nong nang i haibadunara ising aingba ka pairula unuko ima ising lumbirake nasinaya sengdo o baba da hidaka sulaihaluge sarga amuk pothanaba hairam laga thadoigi mama do thokki kaya da nungsi saubi imano thadoina khalhawi nungsi saubugi di mapa ibungo suni handak sahi metric first division da lalak pi masamak amadi class 8 tamliba maupa ibungo masa makhoi anibu nongmadi masak thokna mirak tilanjaba haibagi achet pathajaba thamjariba mama mapa anini madugi damak kumbi kalen naida kaithen thoktuna mana masing yolibi mamani anakpagi school amada pion oiriba mapasu mathaudagi hendoktuna angamba atai thabak ingkhang kaya su nomlibani adubu matau mayam aduda makhoi anina ningjariba masanupi thadoina doctor masanupa ibungo masana asaubu officer haiba singdo oithok hanbagi chap chaba lambi yatpiba ngamlabra haibadudi natre thadoina di pumna makhangi naujaribi oidunasu humang chausilakliba matamgi angakpa yawolna nongmagi lapthokna halakliba lairaba amasung inakhunba anigi thakta makhoina lairabani school college taminabi mamanabi singna arangba tungi asa amamamgi damak rajniti gi akuba poram sing soina yahlaba school college singda ningthina para tamba phangnadrabasu subject khudingmakki akhanaba oja singda lanai tuition taunariba kaya phana yawning luragasu yawruba ngamba natte tamnaba lairikki wangmada mamanabi singna sanariba anauba fizol gi wari cable tv da ulakpa nungairaba program singi wari langphaida lairik tamna khrabi mamanabi singa telephone da wari sanabagi wari nongmada oja ani ahumdagi tuition lawba chatpa ngamnanaba moped scooter na singba lainabagi wari na singba kaya aduda thadoina saruk yaruba oitokte mama mapa anigi matik chap chana mahak khangi matam chuppada masagita honajabana pothajaba mama mapa anida maning thongdabagi wakatlunaba pukselsu thadoida sende maramna amasung samajki phibam singna nampuda pusilaktuna tambiramba laibaki wafamni haibada penjadaba khakki wani pendaba maning thongdaba kayabu namhattuna penthok charakliba sisu mama mapagi matau singnani leibaki sanabini mama mapagi na tawfam thokpa daitani haiba isam chamjaba mapagi wakhalna thadoida tattana hairakkhibani ibema kariba singnarunuko mamaga babaga leiri
Kanadano isana apamba ozado tamningba private tammu isa doctor oidaba yade ko aduga ibungo masase angka khara soli haibadai mabusu kanadano khara tamallu mapagi puning thogat piba wahayni matamgi oina school college ta afaba oza singna satra singbu tambi takpibada thawai yauksinnaraktabadagi mathauga tarakpane thadoi su khara lapna laibu oza amada lanai tuition lawi maupabusu oza amada tuition chatnanabagidamak mamanabi Santi Balana mabu nungti numit khuding haubiraduna Santi Balagi moped ta chaminai ngarang na hantagi wani iting ting na maupana mapada hangkiba baba tolop pedangai phangdoino handaksu phangloidara kaidawragi ne tolop pu phangde haibro phangka anda maraina phangjani na as mi handakti tuition fee teachers day numita punna pithok minarasi haidana imanaba mayam hainarini rupa yankai su khainaraga oza hoida sak samina doine tera ibomsa nupana bo aduk miki thi oiwa honade tuition fee bo ekoi baba tolo phangde ko na pijarak lage kok haira loire chinthi basuna tabadubu hoi sak chana baidudi namana dum pijani na haibudi haira poni da baba ojana su kaima hai ponte sum ikai beiwani angang oijarabasu laita laira khangkhraba mokwa ibungo masani akan badabi amukta da taude mamanaba singida nga thongba saminajarak lagasu yumda ikoigidi mahi langba kangsoidei hena thongde hairaga saminaraba ngamliba mokwani lauthuk laukoi minam sori laite adubu ngasi mahakna ngangthorkeba wahising adudi mase thadoigi machindagi munbagum thokre wathoriba haibabu mamanabi singna teachers day nimitta ozagi ofamda khudon janaba kari karino laina gani haiduna langna horiba ngangna horiba mayamadu khaktani mama mapagi ofamda hainingba kaya laiduna su kangthokluba ngambagi thaunadi thadoida laite imung manunggi hojik oiriba phibam sing tolo phangdriba mapagi phibam nongju panthana potsing liktha hallabi mamagi sengau pumnamak thadoina khangi adubu magi asa amakhaktangdi babagi tolop tang mari fawda phanglakpa haibasini ngarang nungthil khakki wani mokwa mabani mana ningnaribadudi haidoknada mangolna mapa halakpa ngaikibani kanana uba hankibano khangaude ibungo masana senthoktuna hangki baba tolo phanglakla thadoidi mapagi maithong ubada khangi ngasi babagi tolo phanglakte aduna khangjai hayeng ozagi numitadi mahak mamanabi singa lengmanaba ngamlaroi mamana kaithen kumlakpagi asadi thamningai oidre karina ngasi manipur gi satra kangup amana ban tauribani mama kaithel chatki haiduna su thoidokpa lairak aduga mokwa ibungo masana haujik ngaiba sisu mamana kaithen kumlakpaduni mamana kaithen kumlakpagi thumok tairok loisin phatri ima hayengi paisa haido karigi laitani ege isa ningthemgi bu ima lairiba sidi makwagi maithongda tarakpa makala ambagi mami thadoina ui magi oinadi nungti numidang khuding mamana kaithen kumlakpada usilakpa sengi arumba hantharakpagi changna masagi thamoida lumtharaklibabu maithongna singkhanaba honakhi ahing chuppa thadoina khankhibani khankhibanate mamita sangsang ukhibani ayukta mamanabi Santi Balana masagi mopeta mausagum mabu hauraba lakani adubu ngasigi oinadi lairik khawgi mahutta ozagi damak ningthiraba khudol potki mayom loina rakani maduda mana haigani Santi ai ngasidi hakchang yamna ngamdre ngarang nong nangkhibaduna oiramale salaroi ozagi sukani mata thorang haubu ngamdre aina ozabu khurumjara I haibadangdi tambiyu